Ḽo kovhela vhashu kha lavhelese mutsho washu zwo ri wani wo ri farela zwifhio na ra khou ri tshi lavhelesa ri khou vhona zwori vhukati ha shango ḽashu ro ambarelwa nga mvula dzine mvula dzenedzo ri khou lavhelesa kha vhupo nga ha Free State hanefhaḽa ri khou lavhelesa kha vhupo nga hanefhaḽa ha KwaZulu Natal na vhupo nga ngeno ha Eastern Cape ri khou vhona zwori mvula dza hone dzo ḓi ṋea maanḓa hune ra khou ri tshi lavhelesa hafhu ri tshi khou fhirela phanḓa nga u to ralo ri khou vhona zwori na matshelo dziḽa mvula dzi khou bvela phanḓa na huna hune ra khou ri tshi lavhelesa na kha vhupo ha vunḓu ḽashu hanefha ḽa Gauteng ri tshi lavhelesa na vunḓu ḽa North West ri khou lavhelesa hanefhaḽa na vunḓu ḽa Limpopo ri sa hangwi na kha vunḓu ḽa Mpumalanga hoṱhe na kha phendela shango khou vhonala mvula dzedziḽa dzi tshi khou bvela phanḓa nga u to ralo mvula dzedzo hanefhaḽa hune vha khou vhona hu tingiwa nga muvhala wa ṱaḓa vha khou tsivhudzwa zwa uri dzi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma ri tshi khou amba ri tshi khou thoma ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal na musi ri khou lavhelesa ngeno vhukati ha shango ḽashu ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa Free State ri khou lavhelesa na vhuṅwe vhupo hanefhaḽa ha vunḓu ḽashu ḽa North West na kha vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽashu ḽa Limpopo ri khou vhona zwo dzi mvula dzi ḓo vha dzi khou bvela phanḓa dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma dza bvela phanḓa hafhu na matshelo ne vhadzulapo hanefhaḽa vha vunḓu ḽa Limpopo vha khou tsivhudzwa zwa uri mvula dzenedzo dzi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma ri tshi khou lavhelesa na ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng vha khou tsivhudzwa zwa uri mvula dzenedzo dzi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma ri khou lavhelesa hanefhaḽa ri khou bvela phanḓa na kha vunḓu ḽa North West mvula dzenedzo dzi khou vhona dzi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma kha vunḓu ḽa Gauteng zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwa uri temperature dzi khou vhona dzi ḓo vha dzi vhukati hune ri khou ri tshi lavhelesa Johannesburg i ḓa i kha 25 degrees na mvula dzenedziḽa dzi tshi khou vhona dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma Pretoria 28 degrees zwo tamba fhedzi uri hai ndi mutsho no ḓo vha u sa khou tou rothola nga u ralo na mvula dzo ḓi ṋea maanḓa ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Limpopo hone ha vhonala temperature dzi ḓo vha dzi nṱha vhukuma Messina i ḓo swika kha 36 degrees fhedzi a zwi khou amba uri mvula dzashu ḓo vha dzi si khou na mvula dzenedzo dzi khou vhonala dzi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma ri khou bvela phanḓa nga u ralo hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Mpumalanga vha khou tsivhudzwa zwa uri nahone mvula dzi khou ḓi vhonala dzo ḓi ṋea maanḓa nga u tou ralo temperature dzi ḓo vha dzi fhasi fhaḽa Mbombela nga 24 degrees ra lavhelesa na fhaḽa Carolina nga 21 degrees ri khou bvela phanḓa nga u ralo zwine vha khou tsivhudzwa zwone kha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal nahone ho ambarelwa nga mvula khou vhona temperature dzi fhasi vhukuma Pietermaritzburg 21 degrees fhaḽa Ulundi nahone ndi 21 degrees ra lavhelesa fhaḽa kha vunḓu ḽa Eastern Cape nahone hu khou vhona mvula dza tshi ḓo vha dzi tshi khou na nahone fhethu ho fhambananaho temperature dzi khou vhona dzi fhasi vhukuma 18 hanefhaḽa Mthatha zwo tamba fhedzi temperature dzi ḓo vha dzi fhasi nga u tou ralo fhethu ho fhambananaho ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Western Cape ha fhisa vhukuma fhaḽa Vredendal nga 35 degrees ha vhonala hu tshi khou fhisa vhukuma na hanefhaḽa Clanwilliam nga 35 degrees ri khou bvela phanḓa nga u ralo vunḓuni ḽa Northern Cape hone vha khou tsivhudzwa uri mvula dzi khou ḓi vhona dzi khou na fhaḽa Kimberley fhedzi temperature dzi ḓo vha dzi nṱha fhaḽa Kurumani nga 31 degrees Upington hone ha fhisa vhukuma nga 35 degrees kha vunḓu ḽa Free State nahone hu khou vhona mvula dza tshi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma temperature dzi vhukati Kroonstad 28 degrees ha bvela phanḓa nga u ralo kha vunḓu ḽa North West nahone khou vhona mvula dza tshi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma Osdal 29 degrees u bva kha nṋe mukololo wa matsila ndi ri madekwana avhuḓi a.